Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál konsidera ajénsia notisioza Tatoli IP seidauk sai fornesedór notísia ida ne'ebé di'ak iha rai-laran. Iha sesta ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, fó pose ba Prezidente Konsellu Diretivu foun Tatoli IP, Noémio Falcão, ba períodu tinan haat, hahú husi tinan 2025 to'o tinan 2029. Nune'e iha biban ne'e, governante ne'e hateten Tatoli hanesan ajénsia notisioza iha Timor-Leste ne'ebé iha papél sai fornesedór informasaun iha rai-laran ba média nasionál no internasionál, maibé papél ne'e Tatoli seidauk halo ho di'ak, tanba difikuldade balun ne'ebé Tatoli sei hasoru. Nune'e ho lideransa foun ne'e bele realiza buat balun ne'ebé mak seidauk atinje. Tatoli iha nia funsaun ne'ebé barak. Mas ho difikuldades ne'ebé agora Tatoli atravesa daudaun. Iha nia programa durante tinan hitu nia laran, ita akompaña ida mak Tatoli seidauk hala'o. Maka Tatoli seidauk sai clearing house. Tanba sá mak Tatoli naran ajénsia notisioza? Tanba sá maka nia tenke naran ajénsia notisioza? Ne'e signifika katak nia la hanesan ho média sira seluk. Durante ne'e média Tatoli, ajénsia Tatoli, sente an hanesan fali média sira seluk. Loloos Tatoli tenke sente nia sai sentru informasaun Estadu nian, ne'ebé nia maka fornese informasaun ba iha média sira seluk. Ida-ne'e seidauk halo. Tatoli seidauk halo. Nia tenke sai fornesedór informasaun ba média iha nivel nasionál, rejionál ho internasionál. Katak, se bainhira atividade balun só bele Tatoli mak bele halo kobertura, RTTL mak bele halo kobertura, Tatoli tenke sai fornesedór notísia ba média sira seluk. Ida-ne'e seidauk halo. Durante ne'e Tatoli halo fali hanesan kompetisaun ho média seluk. Ha'u hein katak ho prezidente foun, ho esperiénsia ne'ebé nia iha, ha'u hein katak ida-ne'e fornesedór notísia ba média sira seluk bele hala'o di'ak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP, Noémio Falcão, promete, durante nia mandatu sei servisu maka'as hamutuk ho entidades hotu, nune'e bele hadi'a buat balu ne'ebé mak seidauk atinje. Ho Sekretáriu Estadu ninia rekomendasaun sira ohin, atu hatete katak ida-ne'e maka misaun prinsipál ke ha'u sei hala'o iha durante ha'u-nia mandatu. Ho konfiansa tomak ha'u-nia ekipa nian maka sei fó rezultadu ne'ebé mak di'ak. Iha ha'u-nia diskursu rasik mós ha'u hatete katak ajénsia Tatoli ne'e, ajénsia Estadu nian ne'ebé maka tenke sai dapur informasaun. Dapur informasaun ba média hotu-hotu, ba públiku, tanba ne'e maka ha'u hanoin presiza duni ekipa ida ne'ebé mak forte, kapasidade tékniku, kapasidade profisionál, i nune'e mós ekipamentu sira ne'ebé maka bele fó suporta para bele halo servisu ho di'ak liu durante mandatu ida-ne'e. Tatoli IP nu'udar ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste nian, no nia ezisténsia mai husi inisiativa Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha tinan 2012 to'o tinan 2017, nu'udar transformasaun husi ETNA ne'ebé nakfila ba ANTIL. Ajénsia Estadu ne'e hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru no publika iha Jornál Repúblika iha loron 14 fulan Marsu tinan 2016, nu'udar embriaun ho naran ANTIL ne'ebé lansa iha loron 27 fulan Juñu tinan 2016, fulan Marsu tinan 2017, Konsellu Ministru aprova ANTIL sai Tatoli, nu'udar ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste nian, no publika iha Jornál Repúblika ho estatutu nu'udar institutu públiku. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.